Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ingkangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi lun amarjan along cheparjan theknei abangphu mate Karbi alun jirki lun theknei asi kejuminei alunsepo, lunsepo Harmony Bey. Lapen ke Assamese lun amarjan mate Karbi lun amarjan along cheparjan theknei abangpi akehaipi Angana Bora. Alanglitum banghini non Karbi lun amarjan kimi along cheparjan pon dopon ik. Labangso lun amarjan amen lake Nangle Nedung. Nanglitum komat amatsi akehai Harmony Bey alangli cheparjandun mate alangli alunjir karju ning kachingsam ik nai lo, comments along tok pon ikra, pachini pon iktha. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei nei asi kejuminei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Mandeiso Rongphar lapen ke lunsepi Nitu Timungpi. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi, alangli lake Nongkhlar Studio pen. Labangso lun amarjan cameraman lapen ke editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Makeup artist abangpi lake nongnam chethangklong makeup artist abangpi akehaipi Rupjili Terangpi. Labangso lun amarjan along choreography kethan abangpi lake akehaipi Protima Teronpi. Story lapen ke concept abangphu abangpi atum lake akehai Sarmon Terang lapen ke akehaipi Protima Teronpi. Labangso lun amarjan direction abangphu lake akehai Sarmon Terang. Ilitum kadokave sitame penang an ajir keding pen kelang ponlongji aphan kachonghong pon ding. Labangso lun amarjan ilitum prapjin pen Ding A Pictures YouTube channel along lang pon iklong daprangpo. Labangso lun amarjan lang ik mepikji pen ke alunjir sitame arju mepik. Akehai Harmony Bey alangli Karbi lun amarjan along penang an kacheparjan pon dopon iklo. Alangli Karbi lun amarjan along cheparjandun anparta penang an Karbi alunjir kelun pon dopon iklo. Alangli kelun alunjir do-an arju ik mepikpik. So Karbi akhei, khei kangthim pusi, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini, jutang jubat pensi, chingduk chardom pini. Nanglitum jongsi alangli kelun alunjir arju pon iklongle lang pulote alangli official YouTube channel along humri pon ikra, arju pon ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ikra, lapuson thakthak video kelang pon iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon ikvetlo. Lapen ke nanglitum jongsi pini avideo kelang pen asap ak ning kachingsam do pulote comment section along tok pon ikra, pachini pon ikvettha. Kardom.